بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي احيانا بعد ما اماتنا واله النشور ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sabi ajmain amma ba. Alhamdulillah kita ucapkan pada Allah Subhanahu wa taala Allah telah memberikan berbagai macam nikmat karunia dan keberkahan di dalam menjalani kehidupan kita ini kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan solat kita tadi, solat yang diterima oleh Allah, kemudian doa kita, zikir kita diijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai bekal amal kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan untuk Allah. Ya, semua kegiatan proses amal ibadah itu semata-mata untuk kita. Niatnya semata-mata lillahi ta'ala dan mencari reda Allah subhanahu wa ta'ala. Karena Allah tidak butuh amal kita, yang dibutuhkan adalah ketundukan dan kepatuhan kita sebagai makhluk yang ciptakannya sempurna. Nah, maka karena kesempurnaan itu, kita wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tanda syukur itu adalah kita terus memperbanyak berbuat baik selain ibadah-ibadah yang diwajibkan kepada kita ditambah dengan ibadah-ibadah sunat. Nah, mudah-mudahan uh, kita, keluarga-keluarga kita, masyarakat kita tetap diberi oleh Allah hidayah. Terutama hidayah untuk melakukan uh, kebaktian dan kebaikan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Kemudian selawat juga, ini hari Jumat. Perbanyak uh, selawat, mudah-mudahan selawat inilah yang menyebabkan kita akan bertemu dengan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di samping sebenarnya kita hakikatnya menyelawatkan apa tubuh kita, nah kemudian Allah juga menyampaikannya melalui Jibril, Mikail, Israfil, Israel kepada baginda Muhammad sallallahu wasallam. Nah selawat itulah salah satunya amalan yang tidak, tidak perlu kita mengambil air wuduk. Nah, apakah ada wuduk atau tidak tetap akan ada kebaikanNya yang diberikan oleh Allah tentunya juga disampaikan oleh Allah kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makin banyak kita berselawat, Nabi Muhammad itu uh, secara hakikanya tersenyum melihat kita. Kenapa? Karena kita tidak bertemu, pernah bertemu secara uh, zahiri zahiriyah. tapi kita dalam iman tetap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggal. Itu maka kita terus berselawat. Ada bersama bersama kita. Jumat subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, pagi ini kita sampaikan 6 tanda tobat seseorang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh sebab itu, coba mari kita uh, bawa kepada diri kita. Apakah yang 6 ini ada pada diri kita? Maka kalau sudah ada berarti tobat sudah diterima. Yang pertama, tidak merasa dirinya terpelihara dari kemaksiatan. Nah, maka selalu kita rasa khawatir. Kemana pun kita pergi, ada rasa kekhawatiran untuk melakukan hal-hal yang tidak baik. Yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Itu satu. Jangan-jangan nah, nanti maksiat aku, jangan-jangan nanti menggibah. Selalu rasa khawatir. Maka khawatir dan harap-harap cemas istilahnya. Khawatir dan harap-harap cemas. Kenapa harap-harap cemas? Bisa saja harapan kita tidak dikabulkan oleh Allah. Karena apa? Karena kemaksiatan yang kita lakukan. Nah, jadi jangan merasa kita suci. Itu satu. Ya terus saja beristighfar pada Allah dan berzikir. Apa? Untuk terus memutihkan hati yang sudah mungkin gelap. Nah, satu maksiat, satu titik kitab dalam hati kita. Dua maksiat terus saja menumpuk. Nah, maka Kata Rasulullah, aku khawatir pada kalian. Apa? Selalu berbuat dosa kecil. Nah, menyebabkan yang kecil itu menutup hati kita. Makin banyak. Ya, ditumpukan menjadi gunung. Satu gunung, dua gunung. Itu ucapan baginda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu yang pertama. Yang kedua, hatinya melihat bahwa kegembiraan itu jauh. Sedangkan kesedihan itu dekat. Makan seorang di mana-mana ketika berada pergi ke sana berhura-hura, ya ketawa terus saja tanpa melihat kesedihan ketika kita berhadapan dengan sakratul maut berhadapan dengan malaikat munkar wa, wa Nah, jadi kita lebih banyak di dunia ini pergi sana berhura-hura, pergi sana berwisata, tapi jarang menintrospeksi diri kita sendiri. Maka kegembiraan itu adalah jauh. Nah. Kesedihan itu yang dekat. Tapi rata-rata kita ketika di dalam perjalanan hidup ini kita tidak merasa sedih. Apa tidak merasa sedih? Lupa Tuhan sedih. Nah orang-orang hakikat marifat ketika lupa mengingat Allah itu sudah maksiat. Kita di dalam beribadah pun lupa. Itu ke dalam sholat tadi. Mau lupa kita. Mau lupa. Sementara kalau kita beribadah khususnya sholat yang lima waktu hadirkan Allah di hatimu. Nah, itu yang disebut dengan rukun kolbi. Di samping niat, ihram, itu badil ada beberapa tujuh itu hadirkan Allah di dalam hati. Maka siapa yang berlaku tadi itu adalah perlakuan abal Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan merasa diri melakukan solat, berbuat baik. Tak ada kita ni. Kenapa? Kita ni cermin ilahi. Di dalam kitab Barnabas itu manusia itu citra ilahi. Nah, jadi kalau citra ilah itu apa? Semua sifat-sifatnya aku melihat diriku di dirimu. Itu ketika berdialog dengan Muhammad. Muhammad, aku melihat di dirimu, diriku. Nah, maka ketika ditafsirkan apa namanya Al-Fatihah itu secara hakikat Alhamdulillahirrabbilalamin Kita ucapkan itu hakikatnya Allah yang memuji diri sendiri Wahai Muhammad Akulah yang memuji diri sendiriku katanya. Kenapa? Itu tadi aku ingin kulihat pada diri makhluk. Siapa makhluk itulah Muhammad dasarnya. Nah, kemudian yang ketiga senang berdekatan dengan orang-orang yang berbuat baik sekaligus menjauhi orang-orang yang berbuat buruk. Nah, apakah ini ada kita berdekat? Maka tu kajian tu seminggu sekali seperti ini hari Jumat, hari Selasa kita. Itu masih sedikit, sebenarnya mengaji ilmu itu dari liang lahat, katanya sampai liang kubur. Itu maka harus sering, minimal kita membuka YouTube, mendengar televisi, kemudian membaca hal-hal yang berkaitan dengan tauhid, dengan keimanan. Karena tauhid sudah kita kuat, iman, amal salih kan melalui ilmu, tanpa ilmu, amal salih kita ditolak. Maka oleh sebab itu terus tingkatkan keilmuan kita dan keimanan. Tidak mungkin iman kita kuat kalau tidak diiringi dengan ilmu. Bagaimana pun beramal, maka kajian Tauhid itu ada suatu kajian yang sangat tinggi. Tidak ada ilmu lagi yang lebih tinggi dari ilmu tauhid, yaitu ilmu mengesahkan Allah Subhanahu Wataala dengan kalimah La ilaha illallah atau dengan Allahu Ahad. Ya. Kalau katakan kata perintah kulhu, berarti kita perintahkan kepada orang lain. Kalau itu Allah merintahkan kepada katakan kepada manusia itu qul huwallahu ahad. Nah, kalau kita apa boleh kita zikirkan Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakullahu kufuwan. Berarti untuk kita itu kita yang membacanya. Ya. Kata tusa, Allah itu Allah tepat bergantung. Jadi bisa kita lepaskan kata kulnya. Jadi Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam Yulat ulamiyakul lahukum. Ketika kita berzikir, mungkin melalui azizir surah al ikhlas itu. Maka dengan demikian intinya bahawa eh, seperti saya sampaikan, kalaulah seseorang itu berdekatan dengan tukang minyak wangi, wanginya akan ada walaupun kita tidak belanja, tidak letakkan di tangan kita. Nah, maka dengan demikian dekati terus orang-orang yang soleh, orang-orang yang baik. Siapa orang yang soleh itu? orang yang menjaga dirinya dari maksiat tidak haruslah pergi tunggu-tunggu. Ya, ada tetangga kita kumpul, kita bicarakan hal yang yang baik insyaallah. Ya, kalau kita terus dengan orang maksiat seperti misalnya kita masuk ke kandang kambing. Pasti kita bau kambing. Ya, karena ee-nya banyak, gasnya kena ke kita. Padahal kita tidak punya kambing, hanya masuk ke dalam kandang kambing. Itu mak orang zaman itu katanya kalau kamu masuk ke, masuk ke kandang kambing seperti kambing apa baunya ada nah, maka cobalah terus kita menghindarkan diri ya dari hal-hal atau dengan berteman dengan orang-orang yang selalu tidak menjaga dirinya adab terhadap manusia, terhadap diri dan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat memandang harta miliknya yang sedikit terasa banyak dan memandang amal akhirat yang banyak terasa sedikit. Kan kadang-kadang kita merasa uh, harta kita banyak, jangan. Ya, tidak ada yang banyak pada diri kita. Karena harta yang sudah kita pergunakan itulah milik kita. Yang kita pakai ini lapuk, kemudian yang keluar jadi pupuk. Mana yang kita punya? Yang sudah kita berikan ke masjid, ke musala, ke anak yatim itulah yang milik kita. Nah, maka banyak sekali ayat-ayat di dalam Al-Qur'an menyatakan berinfaklah kamu, bersedekahlah kamu. Itu menggambarkan betapa pentingnya orang-orang yang bersedekah dan berinfak. Karena Allah akan menampakkan ketika sakratul mau saja sudah nimpakan. Sudah dinampakannya. Nah, maka dalam Al-Quran disebutkan kan? Ya, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa wa aku Tuhanku kembalikan aku sementara. Sekejap, sekejap itu mungkin bisa beberapa detik, sekejap sebentar tapi kata Allah untuk apa fa asaddaku mau bersedekah wa kuminasah dan berbuat baik tidak mungkin lagi kalau kita sudah lakukan enggak mungkin balik walaupun ada beberapa orang dengan kudrah yang dah Allah jema mati murid mian sudah satu minggu di dalam kubur itu di Sulawesi kenapa dulu di televisi uh, RCTI terus ada bapak-bapak yang sudah berapa ininya sudah bolong Ya sudah makan belatung ini. Ya. Hidup lagi. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Apa? Ternyata ada azab ku, kubur. Luar biasa kita umat akhir zaman ini dinampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala azab di dalam ku, dalam kubur. Ya. Yang ibu tadi hamil dia. Ya. Belum melahirkan. Seminggu balik ke rumah dengan kain putih itu apa enggak orang lari dari rumah. Tidak mungkin orang sudah mati, tapi itulah kehendak Allah. Saya ingat kali dulu yang yang memberitakannya yang nampak ada di Telpi RCT Trisna Sanubari dengan Atika Suri masih ingat di RCT itu tahun 90-an 96 kalau tidak salah atau 95 di Sulawesi Selatan itu gambaran gambaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala jadi Allah dengan kudrah iradanya dia kembalikan ke roh bagaimana dia kembali dia gali kubur itu ya Allah kan itu sudah tidak ada oksigen dalam tapi Allah itu maha kalau Allah sudah berkun Fayakun. Jadi maka terja, terjadilah. Itulah kuasa Allah. Itu ter, antaranya terjadi kalimat kata kun fayakun itu. Ha, kun kata Allah, fayakun kata Muhammad. Muhammad hiduplah kembali. Ya. Bagaimana menggali tanah yang sudah diinjak-injak tapi masih bisa La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kemudian dalam beramal tadi kita salat, kita puasa, macam kegiatan. Jangan merasa banyak. Nah, kalau sudah merasa banyak, ini dah rasa kesombongan. Dah boleh. Banyak beramal tetap merasa sedikit. Banyak ilmu tetap merasa sedikit. Maka orang yang terus mencari ilmu merasa bo bodoh. Nah, itulah manusia yang benar. Merasa bodoh dia tidak ada. Dia miliki apa, apa pun, ilmu pun, amal pun tidak ada. Karena yang beramal, yang bergerak itu adalah. Kehendak kudrah irada Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan merasa diri beramal. karena merasa berdiri, kamu tidak ada kata Tuhan. Yang ada hanya aku. Itulah di antaranya. La ilaha illallah. Ya. Tiada Tuhan kecuali. Tiada wujud kecuali wujudnya Allah. Nah. Apa wujud itu? Bukti kenyataan. Itulah diri kita yang sesungguhnya. Yang kelima. Sibuk dengan ketaatan kepada Allah dan tidak menyibukkan diri dalam uh, mengais rezeki yang telah dijamin Allah. Jadi kadang-kadang kita ini pergi pagi pulang sore. Bahkan kadang-kadang pagi baru pulang lagi. 24 jam mencari rezeki. Ketika beramal, lima waktu pun kadang-kadang tinggal malam la ilahe Allah. Inilah keadaan kita ini. Jangan kita cair orang lain. Ini kita sampaikan untuk mengoreksi, di, mengoreksi diri. Nah, benarkah apa yang sampaikan ini bahwa kita ini ketaat kita sedikit? Nah, yang oleh sebab itu, nah, ketika sibuk terus apa ini sibuk kita dari rumah jauh-jauh ini seperti teman-teman kita dari tetunjung dari mana-mana datang itu artinya sibuk mencari ketaatan kepada Allah. Ya, di mana ada orang ceramah pergi ke situ, maulid pergi ke situ, itu nanti jadi bukti kesibukan kita bahawa kita taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, ada di menasah maulid pergi kita ada di masjid pergi di mana-mana kalau di Aceh itu tiap rumah maulid di Aceh itu tiap rumah maulid 6 bulan lagi hidup pelihara bebek, pelihara ayam, nanti sebagian diantarkan ke masjid. Tiap rumah, coba bayangkan. Kalau kita kan di masjid aja sudah apa kan? Apalagi kalau uang-uang desa. Kita bangga, padahal sudahkah kita berkorban dengan apa itu? Dengan agama, ya? Nah, misalnya ada kita simpanin orang disana, di sana di pesisir pernah saya lihat meski dia nggak punya apa-apa tapi satu juta mengumpul ketika maulid kita seratus ribu pun merepet tiap tahun itu jangan main-main Ibu dengan maul ini memang kata orang beda tapi tengku saya yang dari pelaku mengatakan wali-wali Allah ini menangis ketika malam kelahiran Nabi Muhammad itu diperingati menangis sampai basah jenggotnya. Nah, jadi tengku saya itu artinya bisa bisa uh, melihat alam-alam gaib berkomunikasi. Nangis malam kelahiran. cuba bayangkan, kita kan tidak ya alhamdulillah kita bergembira, berselawat, tapi apa kesedihan kita? Sedih nanti tidak berte, bertemu dengan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka bermohon pada ya Allah jadikan aku umat Muhammad. Nah, hmm. itu saja. Jadikan aku hambamu ya Allah. Karena kalau kita sudah menjadi hamba Allah dan menjadi umat Muhammad, pengakuan itu yang penting. Pengakuan Allah dan pengakuan Muhammad Rasulullah. Karena dari 73 golongan umatku itu, kata Nabi Muhammad SAW, satu golongan cuma masuk ke dalam surga. Nah, maka dari sekarang bermohon terus setiap solat, Ya Allah jadikan aku hambamu. Ya Rasulullah jadikan aku sebagai umat-umatmu. Yang ke... Enam. Nah, yang keenam selalu memelihara lisan. Nah ini yang paling susah. Saya pun susah lewat orang yang menyakiti kita. Dulu aduh nah, udah kita tunjuk walaupun enggak keluar kemarin juga ada lewat oh, ya Allah ya Tuhan itu ditipunya saya lewat. Terus, kalau ngomong dengan kita di langit umumnya tapi batik kamu kan ada gini nih nggak mau ngaku dia sudah umrah orangnya sudah umroh. Setahun yang lalu, oh, harta saya di sini. Tapi kalau saya sampaikan, takut tersinggung, Minjam uang. Oh, dia yang orang lain bayar, pergi ke Medan. Yang sana tadi dah bayar satu juta, yang ini belum. Kata orang sana, kan kamu yang minta dibayar. Tidak. Dia pergi dengan mobil saya, dia makan dengan uang itu. Akhirnya, bokek saya sampai hari ini. Tak nah, lagi saya minta. Biarlah urusan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya mudah-mudahan hati saya ini bisa memaafkan kan itu. Tapi sulit. Karena ketika kita baik orang tidak baik. ani. Ah, ya ada beberapa orang di taking ini seperti itu. Ya pokoknya kita sudah utangnya sudah kita minta. Kalau tidak sudah lepas kata Allah satu dua tiga kali. Berarti dia urusan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah inilah enam hal uh, seseorang diterima tobatnya. Akan selalu melihara lisannya. Kemudian sering ber Uh, tafakur, merenung di diri nasibku, kuna dan nasibku nanti. Ah, memikir nasib. Maka dalam Al-Quran itu kan disebutkan kan, Inna fi khalki samawati wal ard wahtila fi layli wa nahari la ayati lil ulil albab. -al nah, albab ni siapa? Ya, ya orang-orang yang beri ada yang selalu, Allazina yadzukurunallaha qiyamah wa kuda wa Iaitu orang yang ingat kepada Allah ketika berdiri, ketika duduk dan ketika ber berbaring. Ingat apa? Ingat Allah, ingat maksiat kita. Kalau Rasul mengatakan jangan ingat kebaikanmu tapi ingat kejelekanmu. Kalau orang ingat kebaikannya jangan ingat ke kejalaikan. Begitulah Allah merayu Rasulullah SAW itu. Baru inilah sifat-sifat orang yang diterima. Mudah-mudahan Uh, kita adalah orang-orang yang terima taubat ketika kita mengambil air sembahyang Allahumma ja'alni minat tawabina wa ja'alni minal mutatahirin wa ja'alni min ibadika salihin jangan lupa ya jangan lupa itu kemudian ditambahkan lagi ya karim ya wadud ya latif tujuh kali tujuh kali ya karim ya wadud ya latif ya karim ya wadud tujuh kali setelah tujuh kali usapkan ke wajah letakkan ke hati tujuh kali ucapkan Ya, ibu-ibu dulu dah pernah dicatat. Itu. Ya Karim, Ya Wadud, Ya Latif. Nah ini saja pagi ini kita sampaikan. Insya Allah mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita untuk menambah uh, ilmu untuk diamalkan. Wallahu alam subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaih wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh